Warmly welcome back you all from Dhamma Lovers Gathering channel. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Sadde sattasahassā ca pañcasatā ca kumbhīro, mahārājā sataṃ buddhā gandhabbā seva dhātakā, sakkādayo ca saṭṭhikā tamārakā ca asurā, mokkhammānā āgamedha amhākaṃ samitiṃ ṭhānaṃ. Tumhākaṃpi paṇṇākāraṃ bho rakkhetha bho sadā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Paccayoddeso hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayoti. Paccayoddeso. Paṭinissedā. Paṭṭhānapāḷi ပထမ တွဲ န 36. Na pacchājātā na āsevanapacchayā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati. Na pacchājātapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati. Na āsevanapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca na pacchājātapaccayampi na āsevanapacchayampi na adhipatipaccayasadisaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati. Na kammapaccayā kusale khandhe paṭicca akusalā cetanā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati. Na kammapaccayā